Заводскойы фӕзынд сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Абон кадджын уавӕры байгом. Цӕрджытимӕ йыл иумӕ цин кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис дӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ рӕвдауӕндонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Раздӕр сӕ сывӕллӕтты кӕдӕм кодтаиккой, уый сын уӕвгӕ дӕр нӕ уыди. Сабитӕ-иу чи хӕдзары уыд, кӕй та-иу Дзӕуджыхъӕуы рӕвдауӕндӕттӕм ластой. Ныр ныййарджытӕ уӕлдай цин кӕнынц. Рӕвдауӕндоны ис 60 бынаты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн скъолайы агъоммӕ рӕвдауӕндӕттӕ аразын ахсджиаг хъуыддаг у. Бӕстыхай сцӕттӕ кодтой афӕдзы ӕрдӕгмӕ. Арӕзтадон куыстытӕм лӕмбынӕг йӕ хъус дардта Ӕлбегаты Барис. Тынг рӕсугъдӕй скодтой аразджытӕ, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Сӕ бынат рӕсугъд у, дидинджытӕ сагъд ӕрцыди, гыццыл сӕргон хӕдзӕрттӕ сарӕзтой ӕмӕ нӕхицӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, ахӕм хӕдзӕрттӕ куы фӕгом кӕнӕм, уӕд. Мах ацы куыст баидтам ӕмӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, цӕмӕй иунӕг сывӕллон дӕр цух ма уа рӕвдауӕндонӕй, афтӕ бацархайдзыстӕм.